Oh, hello sir. Oh, hello. Hem si do ma? Oh, non ma ke hem si do ason jo. Oh, thang asai ta ave bo. Oh, non ma ke ave-ik lang. Oh, neli phone nang ke-call abang ke, ethe alam nangkarjuji pu hala Lunsing Teron alam aphuthak he, lasi nangli apor nangchipi unji ma? Do-ikji, do-ikji. Lunsing Teron ke la Mahamaya constituency si kedolo bo la. Mahamaya constituency along EM iklo lake. Lake kedamtang la MAC kethur ahut si la sakori amen pen inut 7000, 10000 laso ke-en apot non pipedet lapu ajalo ma? Pipedetlo, appointment letter pi-iklo lake, hala block along Gramo Sakhi pu a-post do mati di. Lasonsi a-polling tin, mane la so arloso atum aphan panongsi. Lahai kedamtang 2021 laso MAC election kachepate ahut he, laso aphrang. La MAC election aphrang ahut si alanglitum laso asakori a-post paklanglo, Gramo Sakhi pu so arloso atum aphan. A-polling tin along pen bang 10, bang 5, bang 8 lasonsi mane ponlo. Pulotangte nelitum Mahamaya along ke kadokave 31 PS do, mane polling station do. Pulotangte nangli samo isi a-polling along jongsi bang 5 pusitame, ko-anlo, 150 jon di. Bang 150 an so arloso atum aphan voreng avarsai piponji pu laso alamchak lo lapen laso alamchak ateng pen alanglitum la MAC election aphrang ahut alanglitum la bhari bhari amei along sitame ba a-polling tin damsi alanglitum list collect lo, laso pen bhari bhari amei along appointment letter ta pilo. Ta laso appointment letter pini arni anta dormaha ta longle lapen akam ta ave. Sitame la anuttin lo pen 7000, La 7000, komane aphan ke 10000, lapuson hangponlo, mane aphan ke 5000 lason he. Non la haidet pen ta apak aphan ta pithu the ma? Pipe, pipe. Halaso appointment letter pilo, laso appointment letter abang ke pachi-ot krai chotlo, adormaha ta ave, akam ta ave. Kachongthui. Tame halai hu, rat atum pini arni an tame chipu hai he, chehang hai he. Mane mo pen neli pulo ke, mane pudetlo tangte ai kaprek longledet avarsai pu alam he. Lasi lason kachongthui tap labang ke kechengsi lo. Lapen pau pen nangli hini alamthe nangpaklang abang ke tovar. Lata MAC election aphrang, dak Mahamaya constituency angkang along alangli rong alom chechaklo. Ha, Virvar Bhekkiling arong, Pungaji, di. Lason alom alangli chechak kanglo. Je, nephan nangpahai non. Ne election detlo pulo tangte laso atovar ekdom nangpa-ik thingpo. Jongsi nangpa-ik thing thekthedet pulo tangte nephan nemahang nangtur phaknoi pu anta alangli rat along lam chechak kanglo. Lason thakthaksi dak Dokmoka adung, ward number 3 keparlo Mirmili adong a-PS pu. Ladak sitame alangli chechaklo, election detlo tangte tovar nangpa-ik thingpo pulo, non anta pa-ik thing thekthedetlo. Non abang ke ladak a-polling along alangli kachedam anta kachepherelo, haladak arat atum ke kosonlo chonghong phronglo alangliphan kipuji aphan. Jo lasi mane ladak neli kepudamji abang ke lason henlo. Alangli chechak ke chechakdetlo, laso kachechak ke ketengni pu kali, tengnine sitame keklemji ajakong detlo, pi apotsi ajakong detlo. Komane aphan le contract klem moi pusitame hala contract keklemji atum abang klem haihedetlo. Pi apotsi klem haihedetlo pulo tangte bill longle. Ni, labang ke, la BJP along keklembom a-contractor ba la BJP along alangli along chelangdun krikri atumsi lahei hu abirta ke nangthanlo, kopulo ke contract keklempo. A-contract le klemdet tame atangka longle kosonlo. Ram rong pen, konane chorampo, konane interest pen tame cho-enpo, ko klemdetpo. A-bill longle pute kopulo. La, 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 la. Laso apotsi pini arni an tame alangli rat aphan lamchak chipidet pu tame. Alangli ke keklem kepachunji aphan alangli jong jakong detlo. Di. Lasi labang ke, ladak ke BJP atum development pu tame ladak ke failure lo. Failure. Athe non ma develop pusitame Team Karbi Anglong atum lake pa-develop kali. Neli pu time ke, konane tovar kebui, konane langme kepi pusitame hala contractor atum apoisa pensi pini kepadevelop. Kalang. Ha, athe pini arni anta bill pipe, bill pipe pulotangte dak ke council pen atangka ke avepinlo. Avelo. Pini nangli neli contract choklemlo tangte nangli neli tangka pensi rat aphan ke kepilo di. Lasi non BJP asorkar ke council kachari atum aphan te contract atum si pini EM CEM atum ateng rat atum aphan langpon thekdetlo. Pulotangte dak alanglitum council kachari ke lata failure detlo. Failure detlo lalo. Kalima kalang. Lalo. Elong nata la alang lamchak ateng pen ke chepapleng thekthepinlo ke di. Chepapleng thekthepinlo. Chepapleng thekthepinlo. Lasi mane Lunsing Teron ke dak homosti vanglo pulotangte super power a EM pusi alangli chepindakdaklo. Je 26 constituency along MAC ba EM angbong pen ke neke ekdom super power a EM lo. Ha? Sitame pini langdam ma, kedamtang alangli MAC nelitum chepate rapet ahut, neli ke APHLC pen lo chepate, alangli ke ruling di BJP pen. Halaso alangli kachechakang arong konane sitame neli ke, neli mena akhei adat pen sitame pini rong arat aphan dolong, chek adolong kekimpi langroi pupu pachehela da varsai kepi. Konane inglong asor aphan lang ave rong angbong. Ha. 100 meter, 500 meter adak pen neli pipe thondamsi inglong angsong pen lang vanpisi rong angbong along tanki bohaipi lang kepi, neli mena ajakong pen. Komane ahem, hem rit me chodet, hem kekimpi, tin kepi, dongkol kepi, tovar keselokpi, keso ke-un-e kelang. Alangli ruling along dokok. An tame neli tame rat aphan lapu-an si langdun. Oh, neli ahin pen ke. Lasi halaso ateng pulotangte, halaso ateng pulotangte Lunsing Teron lake alangli politics along klam nangsungse aphrang pen tame alangli ke inut first class contractor, alangli ke inut businessman. Diphu along alangli Le Green Hotel do. Di. Halaso pen ta alangli ke karor karor put atangka do alangli ri dei. Di. Ha, lasi alangli karor karor arideng along dokok pen sitame non neli son ke neli rideng si kai si puta ave. Neli family ma keplang kephi-o, neli background ma keplang kephi-o kethek-o kedo abang. Sitame pini neli rat asai klemji, rat akeduk kesung neso ne ko-an ma keduk hala rat atum ta dukpik sungpik pu neli kethek damlongsi neli konane choram chorong chot putame neli rat aphan varsai kepipon halaso. Di. Laso ateng pulotangte, alangli pini to, alangli ke non se EM khibom, alangli ke non jakong alongsi do. Pulotangte pini halai hua rat along election ahut kachechakang alangli chepapleng nangji pulo. Lalo, di, lalo, lalo. To klemon, bill le kepu department pen longle pusitame ne nangpipo bill ke. Pasonte pini alangli workers atum pini klemji pulo di. Lalo. Dovik lang alangli. Halai hu asarpimar atum aphan voreng anghoi pu amen pen alanglitum aphan appointment letter pikrai pen aphi pini apharlo pachong konak. Lata alangli ke failure lo. Inut ta long vangvelang. Inut ta longlelo. A appointment letter ke pache-ot krailo. Tame laso apoisa ta 10,000, komane along ke 8,000, 5,000 kehang. Ke-enpon apoisa ta neli kachini ateng ke chere bek, chere tangte. Oh. Lapen pamo pen nangli ke kipu Karbi kurpho. Di. Lasi dak Karbi kurpho pu along abang ke lalo, Mahamaya constituency along first lo political alangli laso politics nangpathu ke je, Karbi kurpho alar kepachihuiji meme laso politics nangklem ke. Kopi, lalo pi, politics pi, pi porlo pulotangte pini nangli langdam ma. EM ke alangli menalo, di, Teron. Pini block along a chairman Teron. Pini VDC chairman Teron, town municipal board a chairman Teron, LAMPS a chairman Teron, jo, sob Teron. Oh. Teron, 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 Teron. Lasi laso politics ke mane therak meme, di. Pini lason a politics nangkepathu abang ke lake hijim meme, lasi Mahamaya constituency along kedamtang arni pen tame lason a-politics nangpathuthe. Jati si, hem isi a-politics penak lo. Lasi lason a-politics hiji meme a-politics kepathu abangke alangli ington nangji. Dei. Kalang. Lake mo aphi abang alar pachehui meme asai abangke klemkledet nangji. Non sakuri kachepi punon alangli ke te, Teron lo pulo tangte alangli party langle, lason ta neli arjudun longlo. Lasonsi la, non sakuri kipi punon alangli chepho chero ave pulo tangte alangli sakuri tame piponpedet mati. Tangte hala komane ahem ejang le keduk, kedukdet, ahemtun ariso ejang atum ke kaporhi theknak pulo lason pulo tangte dei. Lalo, lalo. Dei. Pulo tangte laso Lunsing Teron jitu laso politics, laso character abangke merit and demerit pu langle. Jongsi ilitum adet, ilitum alongri, ilitum akhei ta paphrangdun nangji pulo tangte department along, jat a-department along keklemnoi nangli demerit atum ave pulo tangte halaso department along ke ilitum akhei aphan kevirdun thetamlo. Lasi ke-ongdung ke maximum ke ilitum merit basis si lang nangji. Lalo. Dei, lalo pulo tangte komane ahem ejang re atum sitame ba chongdat chot atum sitame nesopo aphan ba nesopi aphan lo kacharli thekvek nangji pu bor-i chongdat chotele pe tame papathekdetlo. Te hala atum ke sakuri longledetpo. Lalo. Mondol a-president dengdun longledet ke latum ke. Ba mondol along a-committee a-members avedet ke dei. Jo lasi lahei hu akechokche thektik pusitame ili Karbi arat atum ke mane ingsir ingchap dam thekthedet mati. Batai si, rat athengno ningjedet aphi tame, mane ingsir ingchap damdetlo. Inut arleng kethe apot ke ningjelo, dei. Te non, ilitum ta non ke aporlo, ilitum ta kangsir kangchap nangji aporlo, dei. Lalo. Komat a-leaders, komat asongja pusi kopi alam, kopi mathalo, kopi akam klemlo, dei. Alang MAC kemandun abang ke hala, ladak Mahamaya constituency along kedo arat atum anta amethang voter ID pensi pathelo pusi non ke nangpahainoi pulo pahailo, non MAC pamanlo, alang ta voreng longdunji aphan, ason ason tovar kemesenji aphansi, vote kipidunlo, non abang ke alangtum si kepathe monit apot kipu haihe pu ajat abang ke henolo lake. Henolo. Nahai nangpu lake. Non ho Rongkhang ne pilo? Rongkhang constituency di pansi, komane a-Ronghang aphan mephi kai tu the. Halaso arat atum aphan choro nangji. Dei. Pini party chepathethe pin pen, pini chokche, laso asongja pu chokche pu chinisi alangliphan condemn lo. Kalanglo, kalanglo. Lasonsi ilitum ta charli nangji, pini dak Langhin along. Langhin a-Boro atum. Latum ke ajat a-party le vang pusitame keklem chokche, a-leader aphan pulo tangte latum ke condemn. Pansi lom ta thurpak ke. Tangte non ilitum Karbi atum ta charli unang selang non Rongkhang constituency arat aphan ta choro nangji. Dei. Kalang. Alanglitum laso amonit ke rat aphan nangkachongthui nangkeja chokche pu chinisi pini protest lo, condemn lo. Kalanglo, kalang. Tangte pini dak Mahamaya constituency lo. Dak Mahamaya constituency along BJP mate Lunsing along kachelangdun pi ba Mondol committee a-leaders atum. Pini Karbi akhei mate rat aphan le kematha kalima. Je nepok rengdunlo tangte choklo, ne longdunlo tangte choklo pu. Laso aphan chot pulo tangte kopilo leaders kacheman ingke. Lalo, lalo, lalo. Pini Lunsing Teron lapuson asai klemlo. Pi pulo protest haihedet, pilo ningje haihedet. Pilo debate haihedet. Ha? Punangji pulo, punangji pulo. Non Mondol committee ta along atum an tame komane abang ningjeji aning arlo kechebikok ta ningje haihe atha. Te lason abangphu jongsi, lason abangpi jongsi dovik pulo tangte ilitum akhei ke mo isi alam lo, mo mantune komane le, arleng ethe mandet tame ante hala ta lason lo ma kematha nangji. Lasi lake hiji meme a-politics lake neli ahin pen ke lake condemn lo. Non neli kipudun ke hoitu alanglitum nangmatha tahai lake, kosonlo counter nangmarilo. Je alang monit kachesanji aphan. Neli politics asontin mai politics alam lo kali. Keklem kechok kechokche labang isi ringchap nangji kalima kalang. Lalo, lalo. Oh, party ke non alanglitum already hai-etlo dei. Pulo tangte non hai-etlo alanglitum si jakong dolo, alanglitum jakong kedo atum kam klem pame kanun. Lalo, lalo. Oh. Karbi kurpho Mahamaya constituency along ke kepachelang seletji mate alar kepachehuiji laso politics keklem abang ke Lunsing Teron aphan neli pini dak social media a-through di pen neli alangliphan pachinilo laso abang ington nangpo. Lalo kalang lo. Lake neli kepachobai alam pu ta kalo, jat ta kalo nanglitum Mahamaya constituency along a-record amukha nangkalek ngot. Kadokave ta, dei. Lalo. Pini alangli ke EM lo Teron, ha? Pini municipal board, Dokmoka municipal board along Teron, ha? Pini LAMPS chairman Teron, pini VDC chairman Teron, sob Teron, Teron, Teron. Lahai kachopatin dun pu alam kali dei. Lapu Teron ta Karbi ke Karbi lo, Teron atum aphan le ke neli kelang selet pu kali. Sitame lapuson asai keklem ke chokche. Chokche tema. Dei, lake Karbi kurpho along alar nangpachihuiji lason a-politics nangnak lake. Mo lasi laso abang ke klemkledet ning. Oh, lapen ako isi abang ke hala voreng avarsai longpo pu nangpipo pu labangso 6000, 5000, 10000 an le rong pi seta voreng avarsai pipe lahai atum tame, alangtum lamchak ateng pen Lunsing Teron chepaplengpredet pu media atum aphan ta chehang ra media atum ahoi pen tame paklang nangji apotlo. Paklang ahet mo pen lasi neli thanlo mati. Mane ilitum arat atum ke non an tame laso abang dolang, kaphere abang he. Chesongsi pu ya ta longlelo mati. Lasi neli ahin pen ke lahai hu akeklem ke chokche apot neli condemn lo. Ahok lo, ahok lo. Lasi alangli sitame prapjin pen lahai hu asai amukha ingtonsi alangli kemesen la Karbi kurpho atum aphan ta aning kepangsamji laso asai abang klem nangpo. Dei. Lalo, lalo. Lapen te kethom abang ke pini Mirmili adong arat atum tame alangliphan chonghong phronglo, pi pusi dam ahedetlo. Pini alangli ali kachechak non ta papleng pipedet. Oh. Komane aphan le contract klemvoi puson tame klempi abang odet. Pi pusi klempi abang odetlo, bill pipe. Dei. Pulotangte laso sorkar ke totally masi failure lo. Totally failure lo. Totally si failure lo. Ta alanglitum ke develop, develop. Non ke develop, konat pen apoisa lo ke develop. Contractor atum apoisa pensi ke develop. Kalang, kalang. Pini thekdam longlo High Court along abang case pichok. Dei, contractor atum. High Court along hala je Jal Jeevan Mission. Jal Jeevan Mission a-scheme amukha, de tangka bill pimo ave, dei? Tame lapunat ke nangli komane atum aphan Orunodoi apoisa kejoi kepi konane, kopinine asuni hala local charli atum aphan alakh alakh apoisa kepi aphan kedo te konat apoisa lo la. Pini nangli lang me kepachetang ke, pini government pen kalidetlo, department pen kalidetlo. Akam kepaklanglo sitame, atangka ka-cross ke nangli neli pensi cross detlo. Lalo, lalo. Pulote lake failure lo mati. Failure lo. Dei. Pini konane ali chobui dam vongvong konane aring chutuk vongvong tame halaso contractor atum ke bill longle. Longle tema, longle. Te ta kachekrong ke alangtum council atum, komane a-EM, komane a-MLA si kachekrong, ha? Ta apoisa kedam ke hala nangli pen neli si poisa kedam. Kalang, kalang, contractor. Hala contractor atum si poisa kedam. Pulotangte contractor atum si rat aphan kepachingthur ronglo. Kalang lo, kalang lo, methang pocket pen. Jo lasi totally failure lo, lasi pini rong arat atum ta lahai hu matha pame kanangji, lasi laso a-party along keklem kedam pen chenglok, hala kematha, la-an tame akechokche saidelo. Kalang lo, kechokche. Dei. Laso apotsi pini nangli laso alamthe nangkarjupo neli choropiklo. Lasi laso abang ke ansose pachetak nangpo lason ke kepaklem kedetji aphan. Dei. Lalo. Lasi neli nangkarju he la Lunsing Teron Mahamaya constituency along alang MAC lo. Lasi hala kedamtang MAC kethur ahut nangtum nephan nangpahai non. Ne nangtum aphan voreng nangpi-etpo pu sorloso atum ta 6000, 10000, 5000, lason akehang pon ta do, lasi plenglo ma pulo he. Plengple, plengple. Tovar along, tovar tame kachechak do, dela Maya Maha constituency along lapen akaprek prek along tam hala Mirmili arong. Mirmili adong. Mirmili adong dei. Hala Mirmili adong along setame plenglo ma pu lahai aputhak si nangkarju he lamchak ateng man plenglo ma pu nangkarju. Seta nangli nangthan tanglo pusi neli ta chinilo pusi chorolo. Si neli labangso aputhak ke la neli ahin pen ta chedondunde lapen kadokave atum ta chedondunde. Lasi laso pute lake hadak arat atum ta chesong nangkokpo lapen hur nangkokpo kechokche an ke. Lasi labangso aputhak voice neli recorded apotsi pachetak tame pute neli pachetakdetpo. Rat kali la, rat aphan pachetak. Lasi kejutsi lo, jongsi APHLC arat chari asong jongsi mo arnisi rat ahirjume arnam ahirjume pen dak ilitum alongri along council nangchari longlo pulo tangte nelitum ke jati, lapulote dhorom lapen party nelitum pathethe. Nelitum kepatheji abangke nangli inglong aso. Nangli Karbi pulo tangte nangliphan kerengji avarsai nelitum nangpiponpo. Ta nangli komane akeche aso atum angtan pen kevang pulo tangte ladak ke nangtum ke aluhi lo, nangtum ke nini nithom nangkedoji amonit po nangle, nangtum aphan ke netum ke permanent property nangpithekthe. Langmelo nelitum pangthek ke. Lasi laso message abangke Karbi Anglong angkangpi rat tame pachini nangpo. Oi. Lasi la Lunsing Teron asonson, EM akehai Lunsing Teron asonson, laso kematha order dur abangke chokche, lasi prapjin pen alangli sitame laso order dur chelar nangpo. Tangte neli la kadokave nangthan apot chorolo, apotsi laso avoi ke neli pidetpo, dente ho. To, to, chorolo nangliphan ta, to, to. Dente ho. Oi, to, to.